يلا هلا حنمرق على كل pier لحال مثل ما قلنا. منبلش ب pier A، هو هيدا ال wall، حطلع عليه من ال elevation. منبلش كل story لحال، بنستعمل Excel sheet. ال rooftop ما عنا wall لانه هيدا منا واصل لل rooftop. منبلش بال roof، right click على ال wall، افتح لنا ال report. قلنا ال report شو موجود فيه. دغري بنروح على ال flexural design، بناخد ال maximum ratio اللي هي 0.0055، حنحطها هون. بيحسب لنا ال steel area on each side من ال wall. حنستخدم minimum number of bars 5 per meter. ليه 5؟ لأن ال spacing ممنوع يكون أقل من 20 أكتر من 20 سنتيمتر، فأقل number of bars فينا نستخدمه بالمتر هو 5 bars. عطانا ال bar area 137.5. بنطلع بهيدا ال table بنشوف انه الأكبر منها هو TOR 14 150، ف على ال roof بنستعمل 5 TOR 14 لهيدا ال pier. بنروح على ال floor اللي تحته، sorry بالأول بدنا نشوف ال shear كمان على نفس ال floor. ال shear design عطينا 625 مليمتر square per meter. بنروح بنحط هيدي ال value بال rebar، بيحسب لنا ال rebar on each side. حنستخدم 5 bars بيعطينا 62، 62 10 هي أكبر منها 78، حنستخدم TOR 10. بال shear wall أقل بار بنستخدمه بال flexural design هو TOR 12، وبال shear design يفضل يعني ما ننزل عن ال TOR 10. حنروح على ال floor اللي تحته، flexural design عطينا 0.0025، two values هي ال minimum 0.0025، هنستخدم 5 bars 62، هنستخدم TOR 12 لأنه هيدا flexural design 5 TOR 12. هنروح على ال shear كمان 625 مليمتر square per meter. 5 bars TOR 10. ال floor اللي تحته كمان ال minimum 0.0025، 750 مليمتر square per meter لل shear design. هاي 750 هي ال minimum كمان، بس تغيرت لأن thickness لل wall تغيرت، هون صارت 30 سنتي. 0.0025، 5 bars TOR 12، هون 750، 5 bars TOR 10، 75 عنا 78 TOR 10. ننزل على اللي تحته، وين صرنا نحنا؟ على ال fourth. ال fourth مثل ال fifth نفس الشي. كمان TOR 12، 5 TOR 12 بال flexural design، و 5 TOR 10 بال shear design، يعني ال horizontal bars. Third، third كمان مثل ال fourth، لأن هيدول عندهم نفس ال thickness وعم يعطينا ال minimum بال flexural design بال shear design. كمان 5 torr 12 بال flexural و 5 torr 10 بال shear. Second 3500، ال first 3500 يعني ال minimum، بس عنا thickness 35 صارت سنتيمتر. بدكم تشوفوا ال report. 0.0025 لل flexural design ratio و 875 مليمتر square per meter لل shear design. هيدي ال minimum على 35 سنتي. 5 bars torr 12 لل flexural design، 825 قلنا. 875. فعنا كمان 5 bars torr 10. ال first قلنا مثل ال second صح، كمان ال minimum 5 torr 12 لل flexural و 5 torr 10 لل shear design. ال ground floor حتعلى شوي ال ratio، صارت 0.0057 ال ratio الأعلى، وال shear 875 كمان بعده ال minimum، وما عنا boundary element boundary zones، كلهم not required. 0.0057 عطانا ال bar area 200، فبدنا نستعمل torr 16 بهيدا ال floor لل flexural design و 5 torr 10 لل shear design. هيك بنكون خلصنا ال pier A. فعنا 5 torr 14 على ال roof لل flexural design و 5 torr 10 لل shear، 5 torr 12 لل flexural design من ال sixth floor لل first، 5 torr 12 لل flexural design، 5 torr 10 لل shear design، وبال ground floor 5 torr 16 لل flexural design و 5 torr 10 كمان لل shear design.